ngètèng ghulâ. Dhâddhi, bila berbicara tentang masalah langngèt, pon, sakalangkong. Jhâ' bit-abit nih. Bila berbicara tentang masalah langit, itu biasanya luar biasa. Bila bicara tentang masalah bumi, itu biasa-biasa. Maka istilah ka'dinto para rabu jelas termaktub dalam Al-Qur'an. Sehingga Al-Qur'an itu turun, bukan naik. Jadi, anzalna, nazzalna, turun. Tapi memang ada, Al-Qur'an itu turun bukan memakai anzalna, tapi aurasna. "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Nah, kaulâ fokus kepada nuzul, turun. Berarti mènabi toron, sebagaimana prolog bhâdhân kaulâ ghi' bhuru, bahwa sesuatu yang luar biasa itu sering kali diistilahkan langit ka bhumè. Berarti ka'dinto ada sesuatu yang luar biasa sè abhâkta barokah èpatoron ka bhumè, sehingga bhumè ka'dinto pas dhâddhi barokah. Èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Bilâ ètoro' essèna Al-Qur'an, "Fala yadhillu wa la yasyqa." Orèng ka'dinto tidak akan pernah sesat dan tidak akan pernah celaka. Bahkan, orèng atoro' Al-Qur'an ka'dinto èsebbhut orèng tidak akan pernah punya rasa takut dan tidak akan pernah ada rasa susah. "Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yasyqa." Sapanèka jhughân para rabu manossa ka'dinto bâdâ duwâ' jhughân. Bâdâ masyhur fil ardi, tapè majhul fis sama. Bâdâ orèng ka'dinto masyhur fil ardi, tapè majhul fis sama. Wal iyadzu billah. Terjauhagi wan Allah. Tapè bâdâ orèng ka'dinto masyhur fil ardi, masyhur fis sama. Malar moghâ ajunan maso'a. Amin. Pokokna amini ghâllu. Iyâ, mo-temmo kapotosanna Allah. Amini ghâllu. Mon ghun masyhur fil ardi, ghâmpang mangkèn. La ghâbây carèta-carèta viral, masyhur, mon. Ghâruwa bâdâ rèng Pamekasan bâk logar obun sasanèka. Mbumbu sadhâjâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ghâruwa rèng dâjâna compo. Ghâruwa neng media sosial sering kali dibully dus-nodusè rèng Madhurâ. Lè èyonjhâng Trans TV. Dhâddhi, èmot lambâ' sampèyan istilana rèng Arab, kemmè'è Zam-Zam la terkenal. Kan maksudnya kan sedikit. Maksud, la nèyanè bân terkenal. Humbub, jeneng. Padahal ghun istilah humbub, kèng la orèng pojhur kèya can ghulâ. Jhâ' ghun nyambi humbub. Sampè' èngghi, sampè' tampil bân Andre Taulany. Èngghi, ma' hebat kana' arè can ghulâ. Ghulâ ghi' notoman maso' TV Trans 7. Ghânèka hembub maso'. Masyaallah, can ghulâ. Dhâddhi, mon ghun karo masyhur fil ardi, ghâmpang, ghâmpang, ghâmpang. Tapè sè masyhur fis sama, nèka sè malarat. Apa polè, Pak? Ollè duwâ' nèkè. Masyhur fil ardi, masyhur fis sama. Fuh, panèka. Insyaallah, ajunan moghâ termasuk. Amin. Pon. Salah satu media ka'dinto para rabu untuk menjadi kita masyhur fil ardi wa masyhur fis sama, èngghi ka'dinto atoro' essèna Al-Qur'an. Coma, bâdâ coma'an ya. Coma, dan kaulâ sareng ajunan ka'dinto tidak akan bisa mengikuti isi Al-Qur'an bila tidak paham. Ini orang mon lo paham essèna. Kan ta' rèng kamatsalil himar yahmilu asfara. Dhâddhi, bâdâ himar, lembaran-lembaran kitab Taurat pon anu kassa' bâdâ è bugigghâ, èpèkol, tapè ternyata orèngnga ta' tao ka essèna. Dhâddhi, himar ghâpanèka ta' tao ka essèna. Padâ bân kaulâ bân panjhennengngan. Mohon maaf ya, mohon maaf. Sekali lagi mohon maaf. Tor ghellâ' non. Oh, la dâteng polè. Nèka angghep mushaf. Maaf, maaf. Bukan anu, Ki. Angghep mushaf. Kalau tata krama kita selaku orang Madura terhadap Al-Quran, itu memang sudah luar biasa. Coba. Bilâ ghâgghâr Al-Quran, ka'dinto spontan langsung. Siyom, bah. Mala mon ghulâ ghi' kènè' bâdâ sè nèkana. Dhâri sakèng ngormata ka Al-Quran. Kèng soro bâca, ta' èbâca. Iya kan? Kènto ada cerita menarik, ya. Maaf, ini ndak dibuat-buat. Dan ghulâ umroh tahun berapa itu sebelum corona, mangghi'in bâdâ orèng, kadhâng kamma Bangladesh apa orèng kata. Maos Quran ajhurkong. Ajhurkong. Dina, ternyata pas teppa' ka mukimin, dina mator, "Malis, saporana can ghulâ." "Hah, apa iku?" "Patoron ra apa soko jârèya?" "Lè, arapa iku?" "Iyâ, bâ'na kan maca Quran, rèng maca Quran masa kong-jhurukkongan?" "Wah, ajâwâb ka ghulâ. Kakè molaè ghellâ' ta' ajhurukong kèng ta' maca Quran." Todus ghulâ ambu, Pak. Ngghi kan? Lah, pakonan pertama dari Allah pakon maos Quran, betul? "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Pakon maos. Tapi tata krama juga dijaga. Tapi mohon maaf, jhâ' sampè' bâli' lho. Tata krama èjâgâ, Quran ta' èbâca. Pakon èsabâ' can rèng Mekkasân, èsabâ' è attas oger. Dhâddhi bâdâ anon pintu, daun pintu, pas sabâ' di attasna. Ghi, napa jhughân? Apa itu menghormat? Iya, salah satunya. Tapi kita iki èpakon onèng ka essèna. Ah, salah satu untuk paham essèna, ngajhi. Ka ka'dimma? Èngghi ka pondok pesantren, termasuk ka Pondok Pesantren Nurul Khalil. Sanèka nè. Pon. Ya, pondok pesantren ka'dinto bânnè namong noduwaghi, tapè ngaterraghi. Kaulâ cè' cocok ka pemahaman, salah satu pemahaman tafsir dari Quraish Shihab neng membumikan Al-Qur'an ka'dissa' tentang makna ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim itu menurut beliau bukan tunjukkan kami kepada jalan yang lurus, tapi antarkan kami kepada jalan yang lurus. Beda loh, tunjukkan dan antarkan. Sè ngaterraghi jhughân kodhu cè' sèpa'an. Bânnè Google Map. Sala abinè ghi' lèng-palèng-lèng. Padâ bâ' ka songay. Segghut ghulâ mon onjhângan share loc, mon ghi' bhuru, bhunten ghi. Ghi' bhuru èdukung sareng Ki Fathur Rosi, è-share loc, sret. Sara è-share loc, pas ghi' bâdâ sè ngambâ'. Ghi' bhuru, boh, sèpa' menunjukkan dan diantarkan. Dâpa' pas ghi' bhuru. Ta' osa awet-rowetan. 300 meter balik ke kiri, belok kiri ada rumah janda kan. Para rabu, sebentar kaulâ molja'aghin. Èngghi, mon èaterraghin, dâpa'. Jadi bukan tunjukkan kami ke jalan yang lurus, tapi antarkan kami kepada jalan yang lurus, jalan orang-orang yang Kau berikan nikmat, bukan orang yang Kau murkai. Dhâddhi, ka'dinto, dhâddhi mènta ater. Nah, kaulâ ajunan para rabu belajar Al-Qur'an kemudian beserta isinya diantarkan oleh kiai, guru rohani kita. Sè samangkèn ka'dinto bângaseppona dihauli. Ka'dinto pon. Èhaulè. Nah, sambungan rohani antara kita dan beliau-beliau yang sudah wafat, ka'dinto tidak akan mungkin putus sampai kapan pun. Tidak akan mungkin putus sampai kapan pun. Mengapa? Karena antara orèng sè ghi' bâdâ omor bân sè ampon wafat lebih peka dan lebih tajam penglihatannya daripada orang yang masih hidup. Bayi lahir ghi' tidak bisa melihat. Kemudian agak lama, lama, lama bisa melihat. Jadi, semakin ada perpindahan tempat dari suatu tempat ke tempat yang lain, penglihatan semakin tajam. Kita sè ghi' odi' è taon 2022 panèka, para rabu, ka'dinto penglihatan kita hanya terbatas. Abdhina ta' bisa menembus tembok ka'dissa'. Penglihatan kita terbatas. Tapi bagi para masyayikh yang sudah wafat, yang sudah berada di hayatun barzakhiyah, kehidupan barzakh ka'dinto, para rabu, beliau-beliau lebih tajam. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu dhimèn dâri bângaseppo, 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 patako'an ka orèng sè tadâ' omor katèmbhâng sè ghi' bâdâ omor. Mon sè ghi' bâdâ omor, bângaseppo kita mungkin bângaseppo sè biyasa-biyasa, sè ta' andi' ketajaman spiritual. Apa yang kita lakukan di balik tembok, di balik tembok, bâdâ è kamar, beliau-beliau mungkin tidak tahu. Tapi bagi yang sudah wafat, tahu. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Amal kalian itu, wahai orang yang hidup, ditampakkan kepada saudara-saudara kalian yang sudah wafat. "Fa in kana khairan istabsyaru bih." Jika itu baik, maka mereka itu akan berbahagia. "Wa in kana ghaira dzalik," dan bila mana tidak baik, qalu, mereka berdoa, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Ya Allah, jangan matikan mereka sampai Engkau memberikan hidayah kepada mereka sebagaimana Engkau memberikan hidayah kepada kami. Dhâddhi, para rabu, samangkèn ka'dinto, kaulâ bân ajunan sè kalowar ampon dhâddhi alumni di Pondok Pesantren Nurul Khalil, berhati-hatilah. Tajam penglihatan beliau-beliau kepada kita. Nah, bilâ kaulâ bân ajunan nyambung rohani kepada beliau-beliau, maka ka'dinto barokana sajân paddhâng. "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena mereka itu dalam kehidupan barzakhnya sangat paddhâng jân ètabur barokana, tasarruf jân ètabur, la yuhsa madaduha, yang tidak dapat dihitung pertolongannya. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, nèka hebat orèng mondhuk ka'dinto, para rabu. Dhâddhi andi' sambungan rohani. Ta' mondhuk berrâ'. Dhigghâl makè ta' mondhuk, sè pentèng sampèyan makè bânnè alumni Nurul Khalil, tapè peduli dâ' ka Nurul Khalil, ta' toman mèlo pangajaran nèng Nurul Khalil, kèng peduli ka Nurul Khalil, ghânèka nyamana bâu santrè. Nah. Kèng mon mondhuk, kèng bâ' malolo mellèng nèng Nurul Khalil, ghânèka nyamana santrè bâu. Bâu santrè, santrè bâu. Nèka istilana ghuru dân ghulâ lambâ'. Sènga' ango' dhâddhiyâ bâu santrè, tèmbhâng santrè bâu. Pon, lanjut. Marè pon hol. Kan jhâ' nya'-bânnya'. Para' saoran, pon. Pon, kita maknai tentang Ramadan mangkèn. Para rabu, abdhina terro madhâpa'a. Bâdâ dhâbu dâri Nabi Isa. "Al-jannatu bi jumlatiha tarji'u ila tsnatain." Sowarghâ rè mon èkèr-pèkkèr, dhâbuna Nabi Isa, nè'mat rè ghun bâdâ duwâ', èko. Napa nè'mat sè duwâ' nèka? Ar-rahat wasyahawat. Istirahat bân man-nyamanan. Dhâddhi, mon maso' sowarghâ berarti ghu'-lagghu' istirahat total. Adâ' pasa'an, adâ', tenang, pon. Tenang. Tenang, biyan. Dhâddhi, ango' lapar mangkèn bân lesso mangkèn, ghu'-lagghu' senneng, ta' lesso. Mo-temmo ghu'-lagghu'. Maso' ta' maso', mo-temmo. Kèng mon can potongan, maso', pon. Maso'. Jhâ' amin mon ta' pasa. Wasyahawat, bân sabâgiyân man-nyamanan. Urusan nyaman, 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 sowarghâ. Maka dhâbuna beliau, "Wa la yadkhulu ahadun al-jannata illa bitarkir rahat wasyahawat fid dunya." Ta' kèra èyèdhinè maso' sèttong-sèttong orèng dâ' ka sowarghâ, kacuwali ghi' neng dhunnya adhina istirahat bân adhina man-nyamanan. Mangkèn, istirahat ta' patè, bhender. Mangkèn nèka ta' patè istirahat kaulâ bân sampèyan. Jhâ' lem-malem bâjâna ngèddhâ, ghi' asaora. Bahkan mènabi orèng-orèng khusus pajhât ta' patè istirahat, lem-malem ta' tèdung sakalè. Èngghi. Yang siang, ya, nyerah. Ya, arapa? Arapa? Jhâ' ta' dhusa. Noro' madhab Gus Baha. Satu-satunya jalan untuk tidak bertemu maksiat di zaman ini cuma satu. Apa? Tidur. Lah nèka kaulâ nèka cocok ka Gus Baha. Cocok kaulâ ka Gus Baha. Madhab sèttong nè ajaranna Gus Baha nè cocok. Satu-satunya untuk tidak bertemu maksiat di zaman mangkèn, tèdung, ghun. Kèng ongghuwân, cora. Jhâ' mon tèdung ta' mokka' nèka, ta'. Kèng mon ta' tèdung, nyalsal nè. Iyâ kan la ngartè dhibi'. Ya, jhâ' la padâ dibâsana kan. Ya. Kecuali pola mè' sampèyan HP-na ghun poliponik rowa. Du, du, du. Mon enga' nèka, aghun. Bâdâ pagghun. Jhâ' mokka'a YouTube pangaran nyongngo' pangajiân, bâdâ sè lèbât kadhâng. Jhâ' ma' malolo lèbât rèya. Ya terrossaghi congngo'. Ta' bisa, tan, ta' bisa. Mon tèdung, ongghuwân la karo. Jhât pas ta' anu napa. Dhâddhi, empèyan mon jhât la Qur'an ta' maca'a. Pas kèrana empèyan pagghun mon ta' tèdung kalowara malolo nèng è rong-lorong. Empon, tèdung. Mon kèrana jhât alako dhusa malolo. Sarèn pon. Èngghi, tèdung. Dhâddhi kurang istirahat kita nè. Sè man-nyaman cengket mangkèn. Bâgiyân sè nyaman cengket mangkèn. Ditahan, tahan, tahan. Alhamdulillah. Kita dilatih sabar mangkèn. Nah, ghu'-lagghu' bhâkal istirahat kaulâ bân sampèyan è sowarghâ. Amin. Ghu'-lagghu' dhâri kaulâ bân panjhennengngan bhâkal nyaman ghu'-lagghu' è sowarghâ. Amin. Kèng dhâr maso'a. Amin. Kèng mon nèngghu dhâri hadis sè umum, bân sohih hadis, sèpa', "Man shoma yauman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu 'anin nar sab'ina kharifan." Sapa orèng sè apowasa è jhâlân Allah saarè, èpajhâu dhâri apoy naraka 70 taon. Mon pas 30 arè, pètto' kalè tello', 21. Berarti ghulâ ampos dhâggi' bân sampèyan apowasa 30 arè, berarti jhâu dhâri apoy naraka 2100 taon. Jhâu. Marè Ramadan, jhâu dhâri apoy naraka 2100 taon. Lan sabâl, manyemma' polè. Bhender, ghi? Kèng ma' pojhur. Bâdâ pasa-pasa sunnah, èngghi. Pojhur. Kèng mon ka ghulâ bulân Sabâl sè nem arè, berrâ'ân bân sè 30 arè. Berrâ' ghulâ. Jarang sukses. Jhâreng dhâng-kadhâng makè mattowa wah adhâbu. Kakan, kakan. Èngghi. Bâ. Bhunten. Ara, anapè? Apasa? Bâ, ummina sè atana lem-malem. Arghâi, pas ngakan. Bukan idkharus surur ala qalbil mu'min, ghi. Mabhunga ka atèna orèng beriman kan, jhâ' rajâna ghânjhârânna polè mattowa. Pas maca khotbah magawat. Faqad warada fil khabar an sayyidil bashar annahu qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shamad dahr." Wa fi mu'awadati shiyam dalalatun alal iman. È bâbâ lo' ngartè. Allah. Sè maca lo' apasa. Ma' lesso. Aduh, ongghu todus kadhâng. Ya, mon nèngghu dhâbuna ulama nèng Tanbihul Ghafilin, ghuru, tak semuanya apa yang dipidatokan, disampaikan harus dilakukan terlebih dahulu. Ah, mon èngakè nèka, enjâ' nyaman dè, can ghulâ. Kèng kadhâng ghulâ nyarè hadis laèn kadhâng. Tèmbhâng ra-sara ghâllu ghuru. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, padâ bân pasa sataon. Ya, semoga puasa kita diterima oleh Allah. Harapannya begitu. Karena terus terang loh, Pak. Untuk puasa itu sebenar-benarnya puasa sempurna itu untuk tahun mangkèn malarat. Èngghi? Èngghi. Coba. Padâ bân bhârâng halal nèka. Nèka sè adhâbu nè rèng gung-tanggung nèka. Sapopona Kanjeng Nabi. Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Coba, padâ bân bhârâng halal. Adhâbu sanèka. Kasbul halal fi hadzal zaman asyaddu min intiqali jabalin ila jabalin. Dhâddhi, min naqli jabalin ila jabalin. Nyarè kasab sè cè' halal murni, murni sè cè' murnina rèya, èko dhâbuna. Nèng zaman satèya rèya, berrâ'ân ketimbang minda ghunong ka ghunong sè laèn. Lambo' rè. Polè mangkèn. Mangkana lambâ' bâdâ orèng adu'a sanèka, èpèrengngaghi Sayyidina Hasan. Allahumma rzuqni halalan safiya. Ya Allah, berikanlah rezeki saya, ya Allah, kepada yang halal dan yang sangat murni, sangat halal. Èdhâbu. Lopot. Lopot. Bâ'na mon adu'aa, mon adu'aa. Ya Allah, berikanlah saya rezeki, rezeki yang halal, ya Allah, yang sekiranya tidak memberikan, mendatangkan azab kepada kami. Lah iyâ, mon adu'a. Adâ', ra. Rezeki sè halal sè cè' murnina jârèya ghun rizqul anbiya alaihimus salatu wassalam, kok. Ghun rezekina para nabbhi, laèn para nabbhi, ta' matè murni jâ' la, kok. Lambo', polè mangkèn. Bhender. Apolè mangkèn jân bânnya' bisnis-bisnis online apa, ro? Dhâng-kadhâng san COD, wah, bhârâng ta' padâ bân fudun, ro. Kan bânnya'. Èngghi napa bhunten? Pas ta' padâ bân fudun. Mangkèn, pokokna, torè. Torè kaulâ bân sampèyan berarti hidup di suatu zaman sè memang pajhât mangkèn ka'dinto. Hukum daruri mangkèn ka'dinto. Halal-halal daruri. Dhâddhi malar moghâ abâ' nèka dhâr ghi' pasalamet bân Allah, bân ghi' tarèma bân Allah. Kèng coma mènabi èmot ka ka'dinto. Alako kabhâghusân nèng sèttong zaman sè ampon rosak ka'dinto, ka'dinto ghânjhurna cè' rajâna. Dhâddhi ajunan mangkèn andi' pottra ghi' mondhuk è Pondok Pesantren Nurul Kholil. Ajunan ghi' lebur ngajhi, ka'dinto ghânjhârna memang luar biasa, karena zaman samangkèn ka'dinto para rabu sudah masuk kepada suatu zaman di mana lebih banyak yang akan merusak dan tidak mendukung terhadap kebaikan daripada yang mendukung. Betul? Mon sè ta' mendukung, ta' osa sarè, dâteng dhibi'. Kèng mon sè mendukung, malarat mangkèn, malarat. Apa-napa? Ya, karena pèkkèranna mangkèn ka'dinto sè jelas mangkon, mon mangkèn nèka kadhâddhiyân, mon so ta' maso' ka akal, ta' tarèma mangkèn panèka. Jelas ka'dinto, ampon. Ngèrèng, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kita konsisten mangkèn. Noro' manhaj sè ampon èghârisaghi sareng guru besar kita, guru mulia kita, Kiai Haji Muntasar. Terus kemudian terus ke atas ke Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Terus begitu. Terus, malar moghâ terros cekka', terros konsisten bâdâ è manhaj ka'dinto. Bân malar moghâ èkapolong lagghu'-lagghu'. Amin. Èngghi. Nga' nèka, pon, adâ' arebbhân polè. Duh, jhâ' nèng ngambuwâghi kalakowanna dhibi', rèpot mangkèn. Rèpot, rèpot. Mon ghulâ negghu'ân ghâruwa, negghu'ân dalil bahwa "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Nèka ghulâ sè tegghu'. Sajâèpon ulama, ayat ini menjelaskan bahwa dalam ayat ini al-bisyarah bi adamir raddi bil aib, li'annal mushtariya alimun bihi. Kata ulama, ayat ini menjelaskan bahwa Allah akan membeli dari orang yang beriman, bhâdhân orèng beriman, artana orèng beriman, bilâ èpajhâlân è jhâlân Allah, bhâdhânna ghânèka samporna lo' samporna, bhâkal èbelli bân Allah kalabân sowarghâ. Bi adamir raddi bil aib, lo' kèra èpabâli, walaupun di dalamnya itu bâdâ aibbhâ. Kenapa? Karena Allah selaku pembeli, alimun bihi, sudah tahu bahwa kalakowanna manossa tadâ' sè samporna, pagghun ta' kèra samporna. Dhâddhi mangkèn nèka makè ta' patè samporna, insyaallah èbelli pagghun. Èbelli pagghun. Èngghi, Pak, ghi? Èngghi èbelli. Èbelli napa? Sowarghâ. Yâ, jhâ' mènta sè cè' tèngghi, nèng kor la ta' noro' rowa. Èngghi. Pas sampèyan nyo'ona maso' sowarghâ sareng Syaikhona Kholil, ya Allah. La. La, la, la. Todus kè, todus, monggo todus. Alhamdulillah. Selamat datang, Kinasih. Ento. Dhâddhi, todus. Nyo'ona maso' sowarghâ sareng Kanjeng Nabi. Ghulâ sanènga' ka nyo'on maso' sowarghâ bhâreng Kanjeng Nabi. Dhimèn ghulâ onèng ngajhi. Orèng nèka ca'èpon nyo'on maso' sowarghâ bhâreng Kanjeng Nabi, makè amin, ta' kèra tekka hajhât. Pagghun ta' kèra bhâreng, ten. Èngghi. Boh, dalilnya kan jelas, Kiai. Napa? "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was shalihin." Kan jelas. Olatè tafsir, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihad fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè èkoca' bersama itu bukan bersama pas kennengnganna bhâreng, bâktona bhâreng, pas atong-rontong maso' sowarghâ. Ta' bisa, ghi. Ibadana laèn, ghi. Paè', kamma. Hah? He, Nabi kan, Nabi ya sholat, hatta tawarramat qadamahu. Tawarramat qadamahu. Bârâ padâna dâlâ. Mè' dâlâ bârâ kèya. Aro-karo acarètana sahabat, tè'-dântè'an sholat sunnat Nabi, sè èpèrengngaghi ternyata raka'at pertama Al-Baqarah. Sampèyan Al-Ha. Al-Baqarah bân Al-Ha. Nah, Al-Ha ta' kèra mabârâ, mon ta' kèng tapalèco'. Èng, oh, buru tapalèco', bârâ. Alhakumut Takasur. Nah, surat favorit itu. Bi' kulhu rowa. Bâca nè'-bângènè' kulhu, mèyan. Jâ' pon kulhu, bur-lebburna Syaikhona, mana-mana cuma nèngghi. Èngghi. Pas bâdâ, kan ada cerita itu, sahih itu ceritanya. Sè lambâ' bâdâ orèng èparèksanè, bâdâ orèng alapor ka Kanjeng Nabi. "Usul Nabi, apa, yâ? Sahabat pakona ajunan kèya sè mon ngimami maca kulhu malolo kèya sè." Coba panggil. "Iyâ, ko' ngèdhing kabhâr nyang bâ'na maca'an kulhu?" "Èngghi." "Ta' apal sorat laèn?" "Apal." "Ma' maca kulhu tok?" "Abdhina kèng cè' cintana." "Polana?" "Li'annaha sifatur Rahman." Ka'dinto sifat Allah yang Maha Pengasih. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Pas Malaikat Jibril adhâbu, "Bâdâ kabhâr dâri Allah kabâdâ'aghi ka orèng sè ghi' buru ghânèka, ghânèka èsapora dhusana, polana ghârâ-ghârâ ajâwâb nga' ghânèka." Tè, kan la andi' dalil maghi maca kulhu. Ajârâ kulhu terros tarawih lagghu' malem. Dhâddhi mon bâdâ rèng atanya lagghu' malem, atanya'aghi, "Ma' maca kulhu malolo?" "Li'annaha sifatur Rahman." Bârâ padâna. Èdhântè' sareng sahabat. Ut, marè rè marèn. Aruku' rè marèn. Aruku' rè marèn. Abba, terros ka Ali Imran. Èngghi. Ma' ta' bârâ rè. Coba. Sala pernah ètegghur sareng Sayyidatina Aisyah. Ètegghur, "Ajunan ma' dâlâ pot-marèpot ibadah kadhi ka'dinto. Jhâ' rèng ajunan la èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng." "Atatakallafu hadza?" Sè bhâsana mon rajina orèng anu luar biasa sih. "Atatakallafu hadza? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Mè' pas cè' maksana ajunan ibadah berrâ' kadhi ka'dinto. Jhâ' ibadana ajunan ka'dinto ampon luar biasa. Ajunan la èsapora dhusa sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. Pajâwâb Rasulullah, "Afala akunu abdan syakura?" Apa engko' ta' toro' dhâddhi kabulâna Allah sè asokkor? Sanèka nè. Mon binèn ghulâ bân sampèyan kan sanèka. Kakan sajâdâ jâ. Nah, abinè sajâdâ, weh. Tapi Sayyidatina Aisyah begitu. Enga' rajin Abdullah ibni Amrin, lambâ' nèka. Mator ka Kanjeng Nabi. Tor-tor mator, apa? Sobung orèng lakè' sè palèng mapan, palèng soleh, kecuali lakè' abdhina. Iyâ, iyâ, alhamdulillah. Adâ' remma. Mon sèyang apasa, mon malem ta' toman tèdung ngatamaghi Qur'an, hatam sakalèyan. Sèyang apasa. Iyâ, Rasulullah, iyâ, maksudnya kèmèyan. Cerdas, ghuru. Adhâbu Rasulullah. Arè bânnè mojhi, rè. Arè cermet, rè. Malem lo' tèdung. Ngatamaghi. Sèyang apasa. Pas bilâ, rè, kan. Iyâ, masa ta' ngartè, yâ, sampèyan? Pas bilâ, rè. Dhingane, Pak? Yâ, dâna. Iyâ. Bân bâ' bhendher mon lem-malem ta' to tèdung ngatamaghi Qur'an. Èngghi. Mon sèyang apasa? Èngghi. Binèna entar dâna. Obâ ra. Hatam sabulân sakalèyan, abit dhimèn. Satengnga bulân sakalèyan, abit dhimèn. 7 arè sakalèyan, abit dhimèn. 3 arè sakalèyan, abit dhimèn. Pas neng-enneng Kanjeng Nabi. Maka ulama padâ adhâbu, ngatammaghina palèng ceppet di luar Ramadan, 3 arè sakalèyan. Mon Ramadan, kabbhiyâghi. Imam Malik, du kalè saarè samalem. Imam Syafi'i, du kalè saarè samalem. Mon di luar Ramadan, 3 arè. Nèka sedheng. 3 arè. Pasana jârèya. Apa sano, ra? Senin Kemis. Abit dhimèn. Daud. Sanèka. Dhâddhi, makè atapa sambi pèkkèrèn. Sè ghi' buru karowa. Tako' soro akabin bân sajâdâ. Ta' sabbhâr enga' dhimèn, mon ghi' dhimèn jhâ' rèng paneggur hebat. Ma' sampè' ibadah sanèka. Mon samangkèn, iktikaf malolo sampèyan è masjid. Mon ta' èsambi'in soblhughân bân binè. Wajar-wajar, wajar-wajar. Dhâddhi ibadah wajar-wajar saos. Mala kan bâdâ dhâbu, "Al-muta'addi afdalu minal qasir." Kalimat nèka bi' rèng-orèng lambâ' èmaknaè bahwa ibadah yang manfaatnya itu dirasakan oleh orang lain itu lebih banyak fadilahnya daripada ibadah yang hanya manfaatnya dirasakan oleh diri sendiri. Khosyo', ghuru, diri sendiri, ghuru. Tapè mènabi ajunan lambâ', peduli kepada orang, itu fadilahnya lebih besar daripada ghun khusyuk secara pribadi. Sehingga wali abdal ka'dinto para rabu, "Ma balagha man balagha bi kasrati sholatin wala shaumin, walakin bi sakhawatin nufus wan nasiha lil ummah." Lo' kèra dâpa' wali abdal, èkapangkat wali abdal, bila hanya mengandalkan sholat-sholat sunnah dan mengandalkan puasa-puasa sunnah. Mereka itu akan sampai kepada derajat wali abdal bila mana dia itu dermawan, wan nasiha lil ummah, dan peduli kepada umat. Nah. Jadi khusyuk itu penting. Kèng khusyuk tok kèng ta' peduli ka orèng. Ta' bisa nih. Mangkana panjhennengngan dâpa' ka masyarakat, ghâlânon. Alèm nèng è pondhuk sareng alèm è masyarakat bhidhâ, lho. Ghi? Bhidhâ. Alèm nèng pondhuk nèko jhâ' alèm bilâ la dhâddhi macana Bahsul Masail. Menurut ro alèm, dalam cetakan ini, dalam anu, baris sekian, ya, udah bisa itu. Wah, alèm ro kana alèm. Bânnè la, bânnè la, bânnè la, alèm. Kèng dâpa' ka compo', laèn alèm. Dâremma alèm bilâ dâpa' ka roma? Bilâ èsoro atahlil, ghellem. Bilâ soro amolod, ghellem. Bilâ soro adu'a, ghellem. Bilâ soro dhâddhi MC, ghellem. Soro ngimami mayyit, ghellem. Aroma ngoca', "Alèm," ngono. Padahal ta' tao maca kètab jâ. Kèng bâdâ hafal kètab Fathul Mu'in. Bilâ soro, "Ta' langkong nyo'ona Fatihah." Ta' biyasa. Nèka anu ghi, bâdâ rèng sè ngomor, maca talqin. Duh, tako'an ghulâ, tako' jâgâ polè. Mayyit tako' jâgâ polè, rè. Tako' jâgâ polè. Wah, ngoca', "Dâ' ghunana, ta' tao apa ro jâgâna. Bi' engko' sèngko' alim, ro." Èkowa. Èngghi. Mangkana neng dunia kampus paghi' bâdâ KKN, ro. Kenapa? Karena yang didapat dari kampus itu belum tentu sesuai di lapangan. Komplek lapangan itu. Cèpon dân ghulâ, miniatur masyarakat itu ya di pondok nèka. Pondok nèka kan padâ ghenna' nè. Saporan, saporan. Padâ tao mondhugghâ. Jhâ' co-koco. Sè logar bâdâ. Èngghi. Èngghi, bhender. Bâdâ sè abhâjing, bâdâ. Pèssè. Mellèyaghi. Ya kan bâdâ sè sanèka. Santrè sè sanèka. Mellèyaghi, ta' mellèyaghi kakè. Apa ta' abhâjing jârèya? La dhâddhi rampok neng pondhuk. Mellèyaghi. Ta' mellèyaghi. Ngallè lè'èr marèna. Ètar, ètar, ya. Biyasana sè tako'an rowa bâdâ iyâ. Ètemmo jâ' ghi' bhuru èkèrèm. Mellèyaghi. Nah, macem-macem miniatur kehidupan masyarakat pondhuk nèko. Mangkana ghulâ bânnè ta' setuju sih, bukan ta' setuju. Tapè mon can ghulâ pondhuk nè alanga' nèka pon cokop, ndak usah mewah. Malah justru mon mewah, apa sih? Karakter pondhuk ghuru cè' èlang apa? Dhâddhi jhâ' rèng pondhuk sè cè' lebur nè atana'. Ente ngghi? Odi'-odi' sè ta' patè sesuai bân teori kedokteran rowa. Kan ghuru jhâ' sè ta' bisa èlang. Sè ta' bisa èlang sampè' kita para' matè ya mon. Èngghi kan? La ghuru pondhuk jhâ' bâdâ nilai khasnya begitu. Mon sampè', Pak, ber-AC apa dhi ro, ta' patè anu, tan, korang. Sè anu, atana' ngakan kerrè'. Kerrè' nasè', Pak. Das. Sowarghâ nè. Menuna terro. Ella san maso' sakola'an, awai mena. Ghuru, bo, bisa dhâddhi carèta dhu, Pak, ka roma. Apa mon cè' mèwan è pondhuk? Carèta apa? Tèngghi. Pelka', eppet, das, nganga, Pak. Itu nyan ghulâ nilai khas pesantren yang ndak bisa ditiru oleh yang lain. Mandhina bâdâ ghânèka. Jhâ' mon ta' pernah bân kiyaè lambâ', arapa ta' pernah. Ngalla'aghi aèng jheddhângnga santrè soro ènom, èko. Èngghi, enga', mè'? Aro, jhâ' bilâ malolo. Pa' pernah. Jhâ' mon santrè amor-kemmor binè buwâng kalowar. Èngghi, èngghi. Hah? Pop, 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 pus. Maso' ka dâlem polè. Pas ro ènom bâ' kiyaè. Ana, ana, ngala' aèng jheddhângnga santrè. Puh, ayo ènom. Ah, apa pernah nè? Barokan, pus. Ini kan asar ini nyaman. At-tabarruk bil asar. Colo' pamaca Alfiyah, men. Maca Qur'an, maca shalawat. Timor-kemor, bus, ta' mandhi ya. Itu nilai pesantren sè tadâ' è luar, dâ'. Adâ' luar kurang higienis ini. Wè, mondhuk dâ' nis, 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 nis. Leros toro. Hah? Coba. Maka demikian. Maaf loh, Pak. Maaf loh, Kiai. Tidak semua yang terjadi di dunia itu harus masuk akal. Makanya bânnya' sè ta' maso' akal. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu mon terro tennangnga, èngghi osa dina akal la, Kak. Osa maèn atè. Mon èkala-kalè, wuh, ruwet nè. Entar jhâlânan la èpèkkèr apa sangona, lesso ghi' ta' berangkat. Lagghu' mangkada ka Banyuwangi. Arè mon du'a apa ngakan, iyâ, no. Mon palèbât iyâ, no, rè. Arè, wuh, lesso ghi' ta' berangkat. Mon temmo lagghu' nè, wah, berangkat. Paham, ghi? Èngghi. Lho, mondhuk ini nilai khasnya begitu. Can ghulâ mondhuk, jangan terlalu mewah, wah, ghi' AC, wah, ghi' bâdâ spring bed, apa? Nèng è roma arapa? Bhidhâ bâdâ, wah, ghi' bâdâ salèmot, tennang. Bu, nyamanan salèmot sè ghun ollè 3 arè la èlang rowa. Nyambi salèmot ka mondhuk ollè 3 arè la èlang, la ta' ètemmo jhâ' bâdâ dimma. La rowa penuh cerita. Arowa polè. Kan orèng nèka mon nèng Indonesia kodhu andi' KTP ghi. KTP kan? Mon nèng pondhuk nèka kodhu bâdâ KTP kèya. Napa KTP-na? Temmo korèng. Aro resmi ro la. Resmi ro. Dhâddhi, mon la santrè la nèng sanèka, kodhu berarti, alhamdulillah, Cong, kakè la santrè ongghuwân. Dhâddhi, maso' ka sakola'an, bilâ ustad tadâ', aro sè ghu-ghânggu dhâddhi. Wah, penuh cerita itu. Jhâ' bâu-bâu polè, ghi. Aro termasuk al-muhafadzatu alal qadimis sholih. Ini benar, ghu-ghânggu. Nah, jadi sè lowar, jadi sè dâlem bâdâ polè. Dhâdhâ. Adâ' bhâi nga' tomat. Èngghi, enga', enga'. Ah, itu coba. Cekka' nèng kantor ta' bisa èbuwâng, jhâ'. Mangkana jhâ' pon ketua PCNU Jember. Èngghi. Apa kata beliau? Gus Aab, Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin. Orèng rè mon la keluar dâri pondhuk, ada dua kesiapan. Siap hidup, siap pakai. Siap pakai, siap hidup. Kèng mon pendidikan di luar pondhuk, siap pakai. Malè bisa èocol nèng dunia kerja. Kèng mon na'-kana' pondhuk, siap hidup. Maksud siap hidup? Èpadhâddhi apa bhâi siap. Mellas, biyasa la, kè. Kan kakanna jârèya la. Mon jhât mellas la biyasa. Dhâddhi siap hidup. Lho, nèka. Lha mon orèng ma' ghun siap nyaman, ngowo makè sapa tao. Enga' cita-citana dât-ngodâdhân, ghuru. Jhâ' ta' so' ta' maso' akal. Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Asia. Èngghi, ghuru. Nah, akhirnya bâdâ, kè. Makè la pawali'i la. Bâ, empa' rè kaulâ. Adâ' pagghun andi' masalah. Mon sanyama orèng pagghun andi' masalah. Ka'dinto. Mangkana kan sampè' bâdâ dhâbu, ghuru, "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Manusia itu tidak akan mendapatkan rasa nyaman, sè ongghu-ongghu nyaman, kecuali kakinya sudah menyentuh sorga. Dhâddhi sokona mon la nyeddhing ka sowarghâ, buru nyaman. Mon laènna ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ta' nyaman. Odi' Bhângkalan, ta' nyaman. Odi' Jember, ta' nyaman. Odi' Makassar, padâ bâdâ ta' nyaman. Adâ' sè nyaman. Sè nyaman bilâ? Bilâ nyeddhing ka sowarghâ. Dhâr maso' sowarghâ. Sè pawan. Terakhir. Huh, ampil mon ya. Kol bârâmpa la? Asih kol 9 jam rosak nèng piyan ya. Kol 10 mon. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Kita ka'dinto mangkèn mondhuk è pondhuk pesantren, nyaman pondhuk pesantren Ramadan secara umum, malè ngajhi, èngghi? Malè ngajhi. Kaulâ terro mator ka panjhennengngan. Sala sèttong èlmo sè èkaollè nèng è pondhuk Ramadan nèka napa? Ajhâr sabbhâr. Adâ' orèng nèka lahèr pas sabbhâr. Adâ' dimma bâdâ. Pagghun pegghellân kabbhi. Bu Nabbhi ghuru kan ta' andi' pegghel sakalè. Apa can sapa? Nabbhi ka'dissa' Nabbhi bâdâ peperangan, asyja'an nas, manusia paling pemberani. Buktèna jhâ' andi' rasa pegghel, kalimat è dâlem Al-Qur'an, "Wal kadhiminal ghaidha." Coba, ngampet pegghel, kan berarti kan andi' pegghel. Mon lo' andi' pegghel sampèyan, tidak punya emosi, ghânèka berarti sampèyan bânnè sabbhâr, dunggu. Ta' normal, kè. Padâ bân rèng lakè' pangoca', "Ghulâ, ghulâ, ghulâ." Adâ', Makè bâdâ rèng binè' raddhin è adâ'na mata ghulâ, ghulâ ta' terro. Adhu, ya Allah, vaksin polè jiyâ. Dhâddhi la ta' normal jârèya. È dimma bâdâ rèng lakè' patandhâ ka rèng binè'? Lo congko. Jhâ' la sè marè anu ghi' terro. Man, tako' èghighir ghulâ. Para rabu. Bâ'-abâ'ân ka'ènto. Anu, malè sabbhâr, latihan sabbhâr. Onèng artèna sabbhâr, mèya. Sabbhâr nèka ma'na secara umum sèttong, lekkas ngartè. Al-habsu. Nahan. Dhâddhi nahan nè sabbhâr. Cokemmè, ètahan. Sabbhâr, ro. Ana' bâdâ kèyaè ya, Juna. Sabbhâr, ya. Lapar bi' sampèyan ètahan. Min tulu'il fajr ila ghurubis syamsi. Sabbhâr. Ètahan bân sampèyan. Lo jhâ' sampèyan kowat mellè aèng dhibi'. Merek Santri umum, otabâ Club atau apa. Ètahan. Pèssèna dhibi', ya halal, halal. Kèng sampèyan pas ta' bângal ngènom, ghun èbâs-abâs bân sampèyan. Huh, ghi' bilâ. Sabbhâr. Mangkana sampèyan nèka mangkèn sè apasa nèka bânnè kèng tako' ka orèng, Pak. Ongghu ta' tako' sakalè mon ka orèng. Ta' todus mon ka orèng. Mangkèn ampon la dâpa' sampèyan grade-nya kèng ongghâ. Ghun tako' ka Allah, bhender. Adhu, mon tako' ka orèng, haram bânnya' bârung top-notop è adâ' è budi bluwâng. Karè maso', karè maso'. Mon ghun tako' ka orèng, mon ghun todus ka orèng. Wuh, jhâ' mon ghun akting, makè mènta lemmesan bân sè apasa, bisa. Ngabi' sapèrèng, otabâ ngabi' du pèrèng molè, lemmes-malemmes. Pangoca', "Abit maghrib," iyâ. Alah, tellasan bâ' takbir. Èncan malaèkat, si, atakbir na'-kana'. Aduh. Atakbir na'-kana' nè. Èngghi, kèng. Tadâ' ngabungan. Wong sampèyan nèka kèng tako' ka Allah, kèng cè' takon ka Allah, todus ka Allah. Èngghi. Mangkana bâdâ orèng sè cè' takon bân todus ka Allah kan sampè' brebes mèlè. Ca'èpon ulama, mon orèng sampè' nangès, ghuru, can. Yang bânnè nangès otang, yâ. Laèn, rowa. Èntara dhuli majâr otang, rowa. Dhâddhi, mon sampè' brebes mèlè, kal, ghuru nangès sakèng jhât, nangès sakèng polana todus ka Allah, bân tako' ka Allah. Padâ bân sampèyan, jhâ' sakèng sampèyan rèng binè', tanya ka rèng binè'. Bâdâ orèng lakè' yang dikagumi pas tangabâs ka rèng binè' ghi, salting, ghi. Sala tèngka. Salting. Pas sè ngoladhi, wah Allah, buh, salting kita. Ta' temmo, buh. Pas sala dâ' remma. Pas ta' ètarèma, nangès. Wah, terdâpa' sampèyan kan, ghi. Terdâpa'. Oh, mon dâpa' kan ini luar biasa, ding. Ihsan ongghu. Lah, latihan mangkèn è Ramadan. Èlmo sè samangkèn èkaollè salama sabulân, malar moghâ bisa èangghuy 11 bulân ke depan. Amin. Dhâddhi manfaat, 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 barokah, barokah, barokah. Abhâkta barokah. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi dâri sahabat Abu Umamah Al-Bahili, ka'dinto mator, "Tunjukkan kepada saya, Rasulullah, amalan yang luar biasa, yang tidak ada yang lebih hebat dari ini." Kanjeng Nabi adhâbu, "Alaika bis-shaum. Fa innahu la idla lah. Fa innahu la mithla lah." Apa sah? Tadâ' ghânjhârân sè padâ bân powasa jârèya. Karena memang memiliki pembelajaran hidup yang luar biasa, bân ghânjhârânna pajhât luar biasa. Pon, sè ka'dinto pamator, dan ghulâ polana bâdâ koloman istighasah. Kèng insyaallah ghi' kajhâpo' kol 12 WIB marèn. Lar moghâ rajâ manfaatna, lar moghâ rajâ barokana. Ayo kita Fatihah maos pèttong kalè. Ghi, khusussaghi dâ' kakè seppo sareng nyai seppo bân sadhâjâ potra-potraèpon. Malar moghâ èparèngana sehat, malar moghâ èparèngana lanjhâng omor, pondhuk ka'dinto malar moghâ sajâna barokah, sajâna manfaat, trè-santrèn malar moghâ dhâddhiyâ trè-santrè bilâ palèman dhâddhi anfa'uhum linnas bi hurmatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terros kalangkong, lan moghâ mustajabah. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.